Suaksoni mah dihamu permusik nami di sonong tak kasih tatap kamu hami di namar diat marlolo di namar hula-hula bolu namar tucur mai nong jemolo di alat tuhaka imana dina sarima dua amanane haholongan ni rohanami atau permusik nami atau orang sedulu Tuhan itu hamu permusik nami maulah betung halas serabe manis di pasahat kami itu hamu ulilas marhamu ada ka rajane permusik hela nami rojo hamu saharap pasahat kamu. Atau abu itu tak tamang gabe majalah horas songonima dihamu permusik nami manang nama lo nami nani udang nami ni udang manugut parida nasuksuk perlo pernah tabun ni udang manugut nani alap manugut pinaruhuk mutari dison tak kasih tatap kamu kami nang merjat marlolo di namar hula-hula bolu di mabok paranda po nami tugas sinaga situlo posisi ama nang dohot do kasahutan nami namar bocor may tutuli pertemuan nami di nalahu mangulahok kami adat persarina tuawan ni ama nami nani haholongan ni rohan nami syarkongan ni keluarga atau asahoras kami mangulahon si ulahon nami sahatu nama mulai siya nama muka sahatu nama ni puli ang nondiwot nyari atau alu-aluhon damang majo tua makta namar tua di batang mau lihat diamu permusik namin na dia dulu damang sualat ka namar tua di bata asa horas kami tepahan nyopo nami na umau berhami buanon na di baga satang yang na alioluhud damang matu sahalan nyopo nami na mau ber saluhud na peparami toga sinaga mau lihat diamu permusik namin nga dia dulu damang tu sahalan nyopo nami na umau bertugas sinaga asa harus horas kami dikangyakon amat karaja suang songoni nang inatasori pada manang naliat lalulu suang songoni manuhot kami sini dua tahun aluluhot damang matuna sida mau lihat diamu permusik namin nga dia dulu damang kusituan na tolop suang songoni manang tugangi sini dua tahun adong hatane nama dua nama dok sajur mula-mula sajur mula topa di pertemuan naik si paulak kosaloja asa marmula do uli marmuli do nalengan baik damang majo godang mula-mula mau lihat diamu permusik namin nga di bendamang saluhut na di pangiluan nami asa lihat asa horas kami ditepahi di bagasat tangian niya kasituan na torot amat karaja suang nang inatasori pada asa bahwa sopa hami jo saluhut na sida asa bendamang majo godang sopa mau lihat diamu pengamalo nami ala nong debek kamu di saluhut na pangiduan nami karlumuwi mari gondang sopa dison hami di peparan nyopo nami tugas sinaga situlo posisi amak baru bere dohot ibe bere suang songoni manang dohot na dua-dua di hutan nami asa hari lihat tuh hami penggabian lihat di pahorasan lihat manang di hajau maut sianok tubuh dari ngari di budi di damang nantu pada pangion lai sabai damang majori hami gondang lihat-lihat
Songonima dihamu permusik nami alanok sikop dohami di nama buat tuan ulon nami di pasari majual ni damang nami ima opu Gabriel punisi Gabriel doli adong hatani nama tua nama dok tinahu wal tio bina itu pamuhatan asabay damang masih tio las padumo ma to hasahatan